Yes, comrades, good evening. Mazulu abwino, usiku abwino, mmawa abwino ena kumene muli ku diaspora. Comrades, the campaign masiku akupita kukhangati akuchepera. We have got almost 21 days usiku lokavota. Tikafika mawa tikhandi 21 days. Masiku akuthamanga campaign tinayamba kale. Makamaka mbali yanga kukuzani kuti mu project yanga ja in search of a good leader. In search of a good leader ndi project yomwe ndakuunikirani anthu ambiri kumalawi kunoko za msogolero wabwino yemwe amafunika kumalawi kunoko ndi nyengo zimene tilipo. Komanso ndakhala ndikunena kuti panopa kumalawi sitifuna anthu opanga ndale za chimizimizi ya primitive type of politics. Kapena ndale zosankhana mtundu. Nthawi imeneyo kumalawi kunoko tinadusa. Chikwa ndale zosankha mitundu kapena zosankha ndale zongosankha mchimbulimbuli ndi mavuto ake imene tikuona panopa leroli. A good example ndi chipani cha MCP. Tinasankha inde tindi zowawa zomwe DPP imatipangira. Koma we made a mistake. Achikulire achakwera zimene amalonjeza ndi chipani chawo cha MCP. Kapena mbali yawo kagulu kawo kaku MCP. Sinathandizidwe yayi. Komanso kulakwisa kwa DPP ndi kumene kuti alipangisanso Amalawi kuti tivotereso munthu osaziwa kuyendesa nkhani ya usogolo wa dziko lino. Had it been DPP imapanga bwino 2014, 2019, 2020. Sibweza mwana tasintha boma hayi. DPP yawo akanakhabe mboma. Koma vuto kuti DPP litalowa mboma kusintha ndi Joyce Banda. DPP never performed well. Chipani cha DPP ukhangati kunangolowa zibwana. Okaoka akulu samaziwa chomwe amachita ali Peter Mutharika atakhala pa mpando wa usogoleri. Ndi Amalawi kulakwisa kwa DPP ndi kumene kunatilakusanso ife ya Malawi ndi ukali umene tinali nawo tili ku pansi pa ulamuliro wa DPP. Ndimene unatipangisa ifeyo Amalawi kuvotera munthu osaziwa kuyendesa dziko chakwera. Kapena ndi umene unatipangisa ife kuti MCP ibwereso mboma. Therefore, lero line ndikaona phe ndikumaona makampeni imene akuyendera. Chilo panopa ntchito yayikulu inayo inagwira kale. Ndikungoona makampeni imene akunenera anthu amene anayendesapo bomali koma linakanika. Zikukhanga zizosangalasa kwambiri koma zomvetsa chisoni kwambiri. Mukaganiza phe taona nimene DPP imayendesera zinthu 2014 kuzafika 2020. DPP tu inatipangisa zizolakwisa kwambiri. Ngakhale tikuona mbali imodzi yokha kuti ayimwina DPP ndiwite msogolo kwakho zadzagwira ntchito limodzi. Inde koma peteni tione ku DPP zimene amapanga zibwana chikwa zibwana za DPP sizikutha yayi. Just imagine, comrades, Malawians, somebody tinamchosa pa mpando 2020 tinamchosa pa mpando 2019 anabera zisankho tinapita ku court analuza mlandu court zisankho zinabwerezedwa tinachosapo ndithu DPP kuchokapo. Running mate wawo amene anali behind kubera zisankho ndiye mwe panopa ali running mate wa chipani cha DPP. Ndeku DPP ukhangati zibwana zidakali. Zibwana zidakali ku DPP chifukwa chokuti kuli anthu azibwana osaziwa chomwe nakupanga. Ali ku opposition na DPP 5 years alephera kumuzuzula chakwera constructively. Komanso DPP has never accommodated new members otakhuza kuthandiza chipani chimene chakapena kuti ngausogolo umene ucha. For example, chifukwa chimene DPP nachosera boma, the way DPP akula kuchipani cha DPP anapangira Titi Saulos Chilima kuti achoke ku DPP kuja ayambe chipani chake cha United Transformation Movement UTM. That was the first sign or signal or first justification that DPP kunali mavuto ndipo udakali mavuto. And the same people omwe anampanga frustrate Saulos Chilima kuti ayambe UTM are the same people anapanga so frustrate Deso Kabambe ndi anthu ena opupuluza anapita so chipani cha MCP ndi amene akutivuta ku MCP. So DPP kunachoka magulu a anthu awiri. Ku DPP kunachoka anthu ena abwino okonda dziko la Malawi. Saulos Chilima, Patricia Kaliati, ndi ndanu ndi Deso Kabambe. Anthu amene wawo watu anachoka ku DPP. They were good people. Koma anthu anasala ku DPP aja sanaone kuti chifukwa chani Saulos Chilima anachoka kumene kuja. And why Saulos Chilima amazunzika apita Mutharika never protected Saulos Chilima. Yemwe anathandiza anali running mate wawo komanso vice president wawo. Ziwawa zinali mchipani apita Mutharika anangosira anthu ena ochenjera pakamwa
oziwa upanga ndale kapena kuba. So ku DPP nkhani ya kuba inde idakaliko. Ku DPP kunali mabilionea nthawi imene yoyo apita Mutharika. Kulemera kuposa president amene ku DPP. So DPP inatipangisa Malawi kusankha molakwika Chakwera. Hadidi DPP mapanga zinthu zoyenerera osamthamangisa Saulos Chilima. Hadidi Saulos Chilima akanakhala panopa dakali ku DPP. Mwina Daso Kabambe akanakhala running mate wa Saulos Chilima ku DPP. Zikanachitika zimene. Koma ku DPP kuli anthu omwe sakonda dziko la Malawi. Kuli anthu okula mtima onyada. Just imagine panopa Amalawi muchione chimene fanirene panopa. Campaign zona apita Mutharika ndi chipani chawo cha DPP. Can they campaign across the country within 25 days? Masiku asala 22 days. Apangarale yawo yoyamba Mawiso Stopanapa angainde Dzanairo. Zulu apangarale yawo kumzuzu. Do you think that is he going to convince Malawians to give him votes within these days remaining 21 days? Matama to amene owa Mutharika zimene opanga. Matama to amene owa. Munthu sungapanga andifundo zawo sizikuveka bwinobwino kapangidwe ka kampeni yawo kadekali komwe kaja kachimizimizi. Manifesto yawo sikuoneka ndikumene ili ayi. Anthu amwe aja amabowa aja ndamene kumene. Komanso kuli anthu ambiri omwe mwina maphunziro awo sanguveka bwinobwino. Akadaulo ineni ku DPP omwe tikuona kuti apita Mutharika angaikepo nzeru tazapanga boma labwino. I don't see anybody there. Panali member of parliament ena mapanga phokoso of parliament. Amangopanga phokoso motazuzule constructively chipani cha MCP chomwe chinabwera muboma chifukwa cha kulephera kwa wa DPP alephera. MCP defeated DPP in parliament. Olo panopa pamene ndikuona ineyo comrades Malawians tikalitione fundo za Mutharika. I don't think my member of parliament azatu amene ofuna kukhala aphungu imba ya malamulo pasi pa chipani cha DPP kapena makansela. I don't know what type of message azuza anthu kuti atenge vote. I don't know how, because the president himself apita Mutharika ndi gulu lawo ndi executive yawo NEC kapena NGS, National Governing Council ya DPP. Sindikuona munthu yemwe parare akumayankhula zinthu zogwira mtima. Ndi zomwe zija zachikalekale zija zomangonyogodora kumangoloza anazala kapena kumayankhula zinthu zoti zilibe sogolo. Sanasinthe kwenikweni. In short, what I mean to say is chipani cha DPP sichinasinthe pena paliponse. Machitidwe awo kampeni odelera kuona ngati wao chilichonse amatiziwa just because president wao mwina ndi professor of law. Komanso chifukwa mwina president wao ndi wamkulu kwambiri kuposa makandidate onse. How can you campaign within 21 days? Amalawi ndi kusintha maganizo kuti apase vote wanje. Pamene anzawo ayenda right away. Maybe 2022. Kuyamba nthawi yomwe Saulos Chilima amavutika chipani cha UTM chakhala chikuyima nji pa chilungamo protecting their leader. Mpaka Saulos Chilima kumwalira chipani cha UTM has been united, and the unity imene chikupenga ku UTM when you compare the DPP ikusonezeratu kuti chipani cha UTM ndi anthu omwe anachoka ku DPP anali anthu okonda Malawi. Anthu amene adakalibe ku DPP ndi anthu omwe amadanda Malawi. Because you can see how beautiful UTM has been managed by anthu amene anachoka ku chipani cha DPP. Anthu oyipisisa kwambiri amene ana ku DPP anapita chipani cha MCP. Ndi amene tikuvuta nawo awawa agwera limodzi ndi Chakwera. So what I'm trying to say here is very simple. Chipani cha DPP pena pake chimatirakwira kwambiri Malawi. Of course in democracy. Koma pena pake mwachitidwe yache amatamawa osamva zomwe anthu akufuna. Komanso kumaona ndi nthawi imene ilili. There's no way this old man can campaign and convince Malawians within 21 days. Unless Malawi ife ndife anthu okufa. If we are dead people, inu amene mkufuna mpase vote Peter wa Mutharika, then pena pake Malawi ndiye kuti we are not ready for any change. Chifukwa ku DPP bweza kuziwa kuti kodi munthu amene akupikisana nayo pa chisankho panopa ndi chipani chake chiti. For example, chipani cha UTM. Chipani cha UTM chinachoka mu DPP. Chipani cha UTM chinachoka mu DPP. Chipani cha PP chinachoka mu DPP. Daso Kabambe anachoka mu DPP. Patricia Galiata anachoka mu DPP. Saulos Chilima anachoka mu DPP. Ndi chifukwa chani anthu amene wawo atachoka chipani cha DPP panopa akupanga zinthu zomwe Malawi onse akuzifuna. Chipani cha DPP chikakhala chili ndi anthu anzeru bwe chitakhala pansi kuzifunsa kuti akodi makosana anthu amene tikulimba nawo pa chisankhochi anali ku chipani kwathu chifukwa chani anachokako.
chimodzimodzi amene ali kuchipani cha MCP. Chakwera ndi anthu ena amene achoka ku DPP, kulachina Ken Msonda, the full secretary general Brigadier Jeffrey ali ku MCP panopa supporting Chakwera. A DPP amene asalawo sakakhale pansi kuzifunsa kuti kodi chifukwa chani anthu akachoka chipani kwathuku amakondedera Malawi. Andinakambapo nkhani ina yake ya endorsement. Why endorsing an old man pamene anthu othekera alipo? Komanso DPP ukopena pake ndimaonanso ngati umbuli ndi wambiri. Sorry to say like this, I'm speaking like a Malawian this time. Inu zoona chipani chonsezi cha anthu osaja ophunzira bwino achina Msaka, Mwanamveka, palibe amene ofuna usogolo wa ziko chipani. The whole party ya DPP kulibe ndi munthu mmodzi yemwe angapange challenge kuona zofoka za chipani cha DPP icho kapena kuona zofoka za president APM apart from age. Ngakhale inde APM ndachikulire koma pena pake tizero town mona ngati tobwera mbuyo achikulira amene wawo. Being a professor of law zochitika zake ndikuti achikulirewa ali ndi mistake. Ndiye ku DPP konseko kulibe munthu wanzeru wachinyamata kuti akuza kucha challenge this old man kuti atenge usogolo wa chipani chimene chichi. Chivuta ndi chani? Kukhwima kapena chani? So comrades, these are the things that you have to look at DPP. Tukamba za DPP chikwachi campaign ayamba mochedwa APM kuyenda. So within 21 days akwanisa kuyenda ziko lonse la Malawi chitipa tuzachi. Akwanisa. Why do trouble Malawians? The same people amene amapita ku Marare za DPP ndio omwe wambwera ku UTM, ndio omwe wambwera ku MCP. Mukwazuzilanja Malawi. You can't win an election within 21 days campaigning. Ndipo sa Malawi tikolokhala anthu opusa kwambiri kupereka vote ku DPP just 21 days of campaign. Taona ndalama zimene zaonongeka ndi zipani zina zikumayenda up and down. I think DPP pena pake akhale pansi. Don't take Malawians for granted. Fundo zimene mukudinda Marare mwanumu sizogwira mtima hayi. Komanso Amalawi tinavuta mola kuikapo Chakwera boma because of kusagwirizana kapena kusapanga zinthu zabwino ku chipani chanu cha DPP. Anthu abwino onse anzeru zawo mmadana nawo. Mmakonda anthu osamveka bwinobwino ma background awo. Ena tinakati konena ali ndi milandu makoti yokhuzana ma certificate. Certificate ya JC kapena certificate ya MCE. Wina yake kumapita mpaka ku court. Kusonza kuti ku DPP kuli mbuli. How can you do kukhala ndi mulandu wokhuza education? Mayeso a JC munthu kulephera kukhonza. Mayeso a form 4 nkhali dakali mkhoti. What sort of a party is that? Pamene anthu anzeru otanapita ku school bwinobwino mukathamangisako. Mufuna anthu omwe ndi milandu ndi manebu. Kumakhala azikupasati azimulangiza msogoleri. Kapena kufuna kuti Peter Mutharika atenge mavoti kwa anthu omwe analephera school yawo sikuveka bwinobwino ya. Ndio kaikirisa. Koma mkati muona anthu amene wawa school yawo yokaikirisa ku DPP. Zochita zawo savage. Wina waka kumacha kunena kuti APM akawina musavutike mubwere kwa ineyo. Musavutike ukafunza zachitukani ina liyose kwa APM musafuse ineyo. Just imagine. Umbuli tu. Swasikulu tu imasula munthu. So ku DPP kwachoka anthu ophunzira. Saulos Chima was a graduate from Chancellor College and a working class wabwino kwambiri. Daiso Kabambe ndi uyoyo tu. Reserve Bank governor. So munhu umakhala reserve bank governor usanaphunzire bwino ayi. Koma DPP anthu amene akumunyoza kapena unyoza chipani cha UTM kama anasokoneza so ndi mgwirizano omwe ukanakhala pakati pa UTM ndi DPP. Ndi mbuli zoti ku sukulu zindi milandu makhoti. Taona the cream of people ku DPP. Amene tingayoti kuyiwa anapita bwino ku sukulu. Ayi mopita bwino ku sukulu koma they are silenced by anthu ambuli zomwe zili close to this professor of law. So comrades Malawians, I'm just giving you the picture of DPP imene ndikuiona ineyo. DPP ndi imene inalipangisa ife ya Malawi kuti vote MCP. Chifukwa zochita zawo ku chipani cha DPP ku. Komanso panopa sana sinthe panopa. So Malawians, let's prove that we don't need the type of politics from DPP kupanga. Let's not give them votes. There's no way they can convince us within 21 days. Osapanga campaign, osakamba manifesto ya DPP yosaoneka bwino. Komanso Malawians kungosokoneza basi. Malawi chipani chili chonse chikapanga register ku Malawi chimathandiza chimafuna chizipanga ubwino kwa tonse fa Malawi regardless of party differences of affiliations. Ndiye chipani chili chonse chimene chapanga register ku Malawi ngachopanga zinthu za usiru pankhani ya democracy yathu tiyena kumachizuzura. Chimodzimodzi chipani cha MCP yenera kuziwa kuti tinayika mboma chifukwa cha zofoka za chipani cha DPP.
komanso nawonso ali mboma ndi ofokanso. Look at the cream of people omwe just around Chakwera. Anthu amene akwenda ndi Chakwera. Taona ni 5 years Chakwera amene tavutikira Malawi. Tibe mtengo ogwira. Taona kuphwanya malamulo a chipani tikuona. Komanso Chakwera 5 years ali mu office in abundance of resources. Chilichonse tikuwapasa. Chakudya, zovala, chilichonse mene Chakwera kufuna security koma munthu zero alibe. Just imagine. Alibe nzeru Chakwera. Ubusa sunathandiza. Background yao anagulapo ntchito actively kulanda salary anali kuchipiko. Basi panopa kulimbikira info na mweso boma. Yino akula munthu wa kuchipiko ngatuze chani panopa. So comrades Malawians tend to own zipani mene zipanga perform panopa pa campaign. UTM, how is it performing? Every day. Chiambeni convention ndakanunena kabambe anamba upanga nditu ma public lectures. Waenda process inaliyonse. Daso kabambe anali ku DPP. And panopa chikakachi nchodabwisa kwambiri kuti DPP kapena anthu aku Southern Region osampasa vote kabambe ndikupeleka vote kwa APM. Chikachi chodiziswa kwambiri. That means anzathu aku Southern Region santhandiza. Chimozi ku Central Region. Ngati anthu aku Central Region sapeleka vote kwa Daso kabambe ndikupeleka vote kwa Lazarus Chakwera. Ndi nyozo waukulu ku Malawi kunoko. Anthu kuti ziko tizamba kugawikana. Komanso sindikuona sogola Malawi iso. When we are going to choose somebody like Daso kabambe, choosing somebody like Lazarus Chakwera from Central Region. Okusankhaso APM wachipanja DPP. Malawi tilo wa mavuto azaoneni. Chifukwa anthu amene akumkakamiza APM ukhala pa mpando kapena kumamnamiza APM kuti ali ndi chikoka. Anthu amene sanalowese mu class bwinobwino, sanaphunzire bwinobwino, saziwa chabwino ndichoipa mboma na democracy. So comrades Malawians, anthu panopa vote ilipo panopa. Choti muenda kuziwa mara chokuti zipani za DPP ngati zili ndi matama zinawa boma chifukwa cha msogolo chipani cha UTM yemwe anali Saulos Chilima. Chimozi ngati DPP ikunena kuti inayenesa bwino chuma kuzera ku Reserve Bank chifukwa cha Daso kabambe ndamene ali ku Reserve Bank ngati governor. Ku DPP panopa kulibe munthu yemwe angatipase chikoka just like in MCP. Kwa MCP kuti lowe mboma it was because of Saulos Chilima. Saulos Chilima anayikweza DPP kulowa mboma kuchoka ku private sector ku Airtel. Uyo Saulos Chilima kubwera after frustrated by fools in DPP anabwera ku MCP kupanga kugwiza watu salance. Achakwera kulawa ku boma usogolera chipani chawo chakhala kunja kwa boma over 25 years. Panopa tilisa ndi munthu wanzeru zache wachoka ku DPP watenga udindo wa Saulos Chilima. Daso kabambe Amalawi ndeso ncho mungamphonye Daso kabambe osampasa vote. Ndikapereka vote kwa anthu omwe akupanga frustrate, anthu ozindikira, anthu otakhuza kuyesa bwino chuma cha ziko lathu. Basi mkavotere anthu oti ali surrounded by mbuli. Kapena ali surrounded by anthu achikhalidwe chawo. Comrades, let's wake up. Ziko lilafika pena pake. Chipani china chilichonse ku Malawi konga chi registered ndi Malawi government chimathandiza Malawi. Ndipo Malawi tili ndi ufulu kuchizuzula ngakhale sili ndife mamemba za chipani chimenechi. Ine ndine wa UTM ndikuzuzula chipani cha DPP. Ndimazuzula chipani cha MCP because I'm a Malawian. Let's not waste time tuone za chilendo za bwino. Zipani zina si zinasinthe. DPP si inasinthe imene ndakambira hapa. MCP si ingasinthe. Kwa chipani chingasinthe. Kapena anthu amene asintha kwambiri mindset change inaenda bwino. Ndomwe wa Daso kabambe ndi chipani cha UTM ndakula kulena chipani cha UTM. Comrades, let's vote for Kabambe. Good evening.